Komiði nú sæl, kæru vinnir og velkomin. Við erum að fara í róðu með drottni okkar og vini, Jesú Kristi. Og hann veit hvert við ætlum að fara, en í þáttarlok vitum við allt um það, hvert leiðið lá. Eins og almennt í ferðalok, að þá vitum við hvernig ferðin var að því að við fórum hana. Þannig að málið er eins og í öll hinskiptin er að fara ferðina sem stendur til boða. Það er að segja ef við viljum það sjálf. Ef við viljum ekki, þá fyrir við ekki eitt eða neitt. En þá höfum við enga sögu að segja ferðalokin, hvernig ferðin var, né neitt í þá átt vegna þess. Við sátum heima. En það er ekki bannað að sitja heima, myndu það. Þetta líka mynda því að við höfum val. Hver valdi að fara? Hver valdi að vera? Það er sami maður. Þannig að þetta er allt saman ákvörðun mín sem einstaklings og þín sem þá líka einstaklings. Og stundum eru við hegnamanniskjur og látum berast með þegar drottin er annars vegar, berast með. Við erum svona misjafnlega áhugasöm það sem drottins er, en viljum samt vera með, sem er betra en að vilja ekki vera með. Allavega ef þú vilt vera með, þú sett kannski ekkert rosalega áhugasamur eða áhugasam það sem að drottins er. En að því að þú ert með, já, ert í áhorfendasal, þá er aldrei að vita nema vegna þess að þú ert það sem þú ert, að áhugin fara að kvikna. Þannig þegar trúin er annars vegar, þá er alltaf betra að vera með. Því að hitt bara kemur svona smátt og smátt, því að það er vilji Guðs að þú vaknir, að eldurinn kvikni, en það getur alveg tekið tíma fyrir hann að láta þennan eld kvikna. Þannig að þú sem ert með, en ert ekkit rosalega áhugasamur eða söm það sem framfer, ert á réttum stað, því einn daginn, þá verður til neisti og svo verður til bál. Það heitir eldur trúarinnar. Er einum manni gefið meira af þessu en öðrum? Nei, við erum öll jöfn þarna. Þess vegna er það svo mikilvægt, og það er orð fyrir þessi í Biblíunni, að við séum með, sitjum ekki hjá, séum á sinn hátt þáttakandur, sama á hvaða stað áhugin er. Það allt saman getur fæðst fram og það mun fæðast fram. Þegar drottin sér þig, velgja bekkinn og sér líka því hann þekki hjartað að þú ert nú ekki beint fráhverfur því sem þarna er að gerast. Og þá byrjar hann að blína svolítið á þig. Því hann vill að þessi áhugi fyrir orði sínu vakni. Og þessi áhugi er til staðar, hann er raunverulegur að hann vaknar vegna þess á einu stað, hvernig sem þú komst inn, hversu lítið álit þú hafðir á öllu, að þá er samt einhver staða trúarneisti sem kom þér á staðinn sem þú ert á. Trúarneisti, lítið mustaðskorn er sagt, í trú. Það byrjar þarna. Sem sagt, þú þó komst, þú þó lést þig hafa það, þú þó komst aftur og aftur og aftur. En svona svolítið áhuga laus til að byrja með og kannski allt of lengi.
en samt með, ekki á móti. Og svo allt í einu, hver sem þú ert, þá ertu orðin logandi kyndið til lifandi Guð. Og menn taka eftir það og segja, já, það er ekki smá kraftur orðin í þessum maður. Hann er ekki lengur bara á bekknum og hefur það gott þar. Hver af okkur sem getur orðið þetta? Þetta Drottinn fer ekki manngreinarálit. Hann frelsaði mann, hann frelsaði konu til sinna nota fyrir sig. En svo er það misjafnt, eins og við erum að tala hvað menn eru röskir að stíga fram, sem allt annað mál. En þeir voru á sínum stað, á stundum, og stundirnar í Jesú nafni þarf bara að vinna. Orðið segir að sumir að sé siður að vanrækja sína safnaða samkomur. Og þó að við erum alltaf að mæra frumkirkjuna, hún var alveg eins og við erum með í dag. Þar voru eldhnettir og þar voru sitjandi fólk sem jafnir gespaði bara á stundunum og beðið eftir því henni lyki. En þetta var trúað fólk sem var að þroskast í sinni trú. Þannig, kæru vinir, leifum bara Drottni að tala til okkar og útskýra fyrir okkur, mér og þér, hvernig allt saman þetta er. Og hann kemur inn í það með hræðilegu orði. Dæmið engan. Til að þér verðið ekki dæmdir. Eitthvað í þeim dúr. Dæmið engan. Já, einhvað í manneskjunni fékk hana til að mæta. Og árum seinna er þessi manneskja alltaf á staðnum. Ekki mikið að starfa séðverður, en hvað kom henni til okkar, segjum það, áhuginn þó þessi neisti kominni. Þannig við gerum ekki lítið úr þessu. Þessi einstaklingur sem alltaf á frátekissæti segjum það í miðjum sal eða aftast, margir nú þar, leyfum honum bara að vera þar. Og segjum, hann allavega mætir. Þú horfir yfir salinn. Sumir voru bara í krafti. Mér sétt þó að hann alltaf verið þannig. En núna sér það ekki. Hvar eru þeir? Og það er. Hver veit það? En þessi þarna sem að sjá ekkert að starfa í þessu, hann er alltaf þarna á sínum stað. Við viljum sjá hann náttúrulega í einhverju meiri svona krafti. En hverju ræð ég það? Það er verk Drottins að sinna því. En við megum ekki gleyma því, sé þetta staðan, þá var það einhvað sem dró hann þangað. Og hvað er þetta einhvað? Það heitir Jesús. Og það er bara þannig, hvort sem maðurinn er ég eða þú, þá vill Drottinn sjá sitt fólk með öðru trúuðu fólki, en suma sjáum við ekki. Suma höfum við ekki séð lengi. Akkur erum við að tala þetta núna, að þetta fólk sem við höfum ekki séð lengi er í hjarta okkar. Við erum að horfa á það með okkar andlegu augum. Saknuður. Allavega ekki hjá mér, sem er annað mál. En við erum með það í hjarta okkar af því að Drottinn gaf okkur þetta fólk í hjartað okkar. Af hverju? Af því þetta er trúað fólk
sem hefur ekki verið að rækja sínar samkomur, sem hefur verið ekki að rækja sína trú af ástæðu sem Drottinn veit en ég veit ekki. Og við berum elsku hvort til annars og elskan birtist í því að við munum þó eftir þessu fólki. Eða ekki? Svona elska Guðs. Þetta allt saman frá Guði komið. Þetta ekkert mín ákvörðun að muna eftir þessum og hinum. Þetta bara einhvað sem að Drottinn setti fram, setti mitt hjarta, sem að hann svo að minna mig á allt á annars slagið. Að því hann vill að ég og við séum í samfélagi með öðru trúuðu fólki, að því við þurfum á því að halda, að vera í samfélagi með öðru trúuðu fólki. Okkur finnst ekki kannski vera neitt sérstakt að koma, en þá má líka spyrja, hvað þá sérstakt? Hvað eitthvað sérstakt? Ég veit það ekki. Vináttan kannski, hún ekki nóg, segjum við. Já, sjálfsagt hellingur til í því. En stundum hún bara fyrir hendi. Og menn ræða saman bara, já, góð mál. Stundum ekkert verið að ræða neitt saman. En stundum komum við inn í umhverfi þar sem að menn að ræða saman og það leikur friður yfir öllu. Þetta vinátta. Þannig að menn byrja að ræða saman, það af vináttu. Þannig að við sjáum að Drottinn að sýna okkur svo margt. Að við getum alveg ræktað sig vináttuna. Við gerum það þegar við setjumst niður, fáum til þess og byrjum að ræða málin. Já, ég var að gera þetta í gær og það var gaman að fara þangað og hingað, segjum við. Ég fór á stund þarna, já, fyrir nokkrum dögum og það var frábært. Þetta við að segja frá. Og það myndast umræða ykkur í hópnum í friði og spekt. En stundum þetta ekki svona. En við gátum það núna og við sýndum það leið að við getum þetta. Stundum gerum við þetta ekki. Af hverju? Ég veit ekkert það. Fröken að þú líklega. Af hverju gerum ekki alltaf það sem rétt? Ég segi það, fyrir kristinn mann, það rétt, þegar hann sækir sína safnaðarsamkomur, það að vera vinur náungasins. Og náungi sé vinur manns. Þetta allt í okkar hendi. Leifum bara Drottni að stýra þess og stjórna. Leifum honum að vera í öndvegi því sem hann kallað til að vera í. Við erum þjónar hans. Við erum vinir hans af því við gerum vilja hans. Þetta snýst allt Jesú. Þetta snýst ekkert svo mikið mig. Nema að ég mæti. Hann nú alltaf annað kallinn. Kannski áhugalaus. Kannski alveg svoleið spriklandi fjörugur. Og kannski eitthvað þarna á milli. En ég með. Ég ekki eitt vana húsgagnið í húsinu. Það mun ég aldrei verða. Maður, lifandi manneski, getur aldrei orðið þetta. En hann kannski alltaf til staðar. Fyrir hvernig hann til staðar? Hann elskar Jesús. Og það sem Jesús að gera, þar vill hann vera. Þess vegna hann til staðar. Hann vill vera það sem Jesús Og svo koma aðrir
sem er á sama stað er alltaf til staðar. Og þú horfir raðir aftur í tíman. Já, hann hefur alltaf verið þessi og þetta fólk hefur alltaf verið þarna. Af hverju? Af sömu ástæðu, Jesús sér sín verk. Hann sér að sitt fólk gerir það sem hann vill að sé gert og hann vill að þú mætir. Hann vill að þú mætir. Af því að hann er að gera einhver. En þú hefur allt val þetta sjálfur og sjálf. Þú lifir í 100% frelsi frammi fyrir Guði. Og ef þú skoðar þá sögu, þá sérðu að hver og ein manneskja velur fyrir sig. Við höfum séð fólk, ég trúi kannski erum við líka fólki sem hefum gert lenta, sem hefur hreint svona lífin okkar fram að bjargbrún sjálf og steypt niður í eitthvað hyldýpi. Er þetta ekki rétt? Akkur stoppaði Drottinn þetta ekki? Að hann gefur okkur frelsi. Hann segir veldu. Og hann segir meira, ég virði valið. Og hann segir að val mitt er rán. Hann reykist. Það er rétt. En hann stoppar mig ekki af því að hann var búinn að segja það að ég hafi valfrelsi. Við höfum þetta í Biblíunni. Við höfum þetta velþekkta sögu sem við oft talað kennt út frá, sem er strákurinn. Pabbi, ég vil ekki vera þarna lengur. Láttu mig hafa arfinn. Það fara að lifa og leika mér. Nenni ekki að vera lengur í þessari kyrrstöðu hérna hjá þér. Og faðirinn horfir á soninn. Já, ég skal gera þetta. Og við veitum af hverju. Hann bað hann það. Hann tekur ekki af okkur valið. Og hann gerir það sem að reiknar það bara út hvað strákurinn á, það vil eitthvað fúlgur. Hann fær þetta og hann bara tekur bryggið og pjönkurnar og bakið og svo fer hann bara af stað. Og faðirinn horfir á eftir honum. Aldeilis ekki glaður með strákinn sinn. Fullur hryggðar í hjarta vegna ákvörðunar drengsins. En hann hafði val. Hann setti sjálfur þennan valkost í sinn dreng. Og ég er þessi drengur sem hef þetta val. En svo er Guði fyrir að þakka að val mitt hefur hingað til verið vilji Guðs. Af því ég vilja það. En þessi yndislegi bróðir vildi það ekki lengur. Það er ekkert að gerast hjá þér, pabbi. Það er ekkert nema leiðilegi kallar hérna á kellingamma. Hvað var henni að vera að standa í ykkur svona? Ég var að láta að lifa og leika mér. Hann fór til að lifa og leika sér. Með fúlgur fjár. Ríki drengurinn frá Íslandi, segir það. Og allir vildu þekkja hann. Hann er spreðað á báða bóga og möldur eitthvað frýtt. En þess að fór nú ýmislegt að hrykti í. Og eitthvað sem átti ekki að gera skerðist. Það kom heil hungursneið yfir landið. Og ekki reiknaði hann nú með því þegar hann var hérna frammi fyrir pappa sínum og kvart yfir því hvað verið leiðilegt að vera hjá honum. Men hann vaknar ekki. Hann veltist þarna og vinirnir farnir. Við stakkur ég. Hann var orðinn blankur.
þá var enginn til þess að rétta honum aur. Þó hann bara blæddi á línuna, strákar, bara þetta er ekki eins og þið viljið og étið eins og þið viljið, ég skal borga það. Nógir seðlar. Svo kemur að því að þetta er allt sama farið. Og hann skimar í kringu sig hvort að hann geti ekki fundið einhverja matarögn til að stinga upp í sig, en fann ekki. Af því það var komin hungursneið í landinu. Og hver ræður við hungursneið og hvers vegna kemur hungursneið? Landið er hætt að fæða fólkið. Þá kemur hungursneið. En heima hjá föðurnum, sem var orðið svo yfirgengilega leiðilegt að vera, var allt við sama. Það stunduðu menn störfin sín. Þeir settu til borðs og át þessi satt á. Þeir höfðu rúm til að liggja í og hvort annan til þess að, eiga félagsskap af, góðan félagsskap. Þó að þessi strákur hafi verið hættur að sjá þennan góða félagsskap, þá var hann samt til staðar. Og hann viðurkennir það síðar. En hann er að velta staðnum og kominn á milli bara lífs og dauða á einu stað. Hann ranglar inn í einhvern svínakofa og horfir á drafið sem svínin er að éta. Og kannski át hann það með svínunum. Og þess að komin í neðsta, hann var ekkert neðar farið. Það var bara dauðinn framundan, það liggur alveg fyrir. Það er þarna sem hann vaknar. Og það rifjast upp fyrir honum minningin. Daglaunamenn föður míns, þeir hafa allt til alls. En ég er hér að deyja úr hungri, segir hann. Þetta er fyrsta merkið það að hann sé að vakna. Hvar eru við á vegi stödd? Ég veit það ekki. En hann semst vaknar og gefur út yfirlýsingu. Ég ætla að fara, snúa tilbaka til föður míns. Í þeirri von að hann taki við sér aftur, en hann vissi það ekki. Hann vissi ekki heldur að faðirinn gekk hvern dag út á hól og skimaði hvort að strákurinn sinn væri ekki að koma. Hvern dag gerði hann þetta. Hann fór og skimaði, en hann fór ekki og sótt hann. Af hverju? Af því þú verður að koma sjálfviljugur til lifandi Guðs. Ef ekki, þá bara er það þannig. Val, frelsi, algjört. Þetta er það sem Drottinn gaf okkur. Og hann snýr ekki tilbaka með orð sín. Hann getur það ekki þótt hann vildi það. En ég held að vilji það ekki. En hann getur gert margt. Hann getur lifað í vonin strákurinn söðl Það er sagt frá því, hann fór á hverjum degi og skimaði eftir því hvort að strákurinn sé ekki núna að koma. Hygg, hann hafi vitað hvernig ástandið var. Hve lengi og mörgum sinnum að fór upp á hólinn sinn til að horfa, veit ég ekki, kannski ár, kannski mörg ár, ég bara veit það ekki. En hann lifði alltaf í voninni með hann sæi drenginn sinn aftur. Þannig við getum séð söknuðin og sorgina sem að þessi ákvörðun drengsins veldur föður sínum.
Og þannig nú stundum með okkur að við erum að valda fólki sársauka vegna ákvarðan okkar og lífs og framkomu. En svo í dag þá birtir upp og hann sér þarna einhverja mannveru, hann fer upp á hólinn sinn til að skima hvort hann sæi ekki drenginn. Hann fór á hólinn til þess að skoða hvort að þessi einstaklingur væri á leiðinni. Hann lifði alltaf í þeirri von, hann væri á leiðinni, hann lifði í þeirri von. Takk eftir því, það er ekki að vera viss í sinni sök. Og þarna sér hann mann, ekki kannski mjög uppréttan, en mann sem kom í ljós, hann var þessi sonur hans. Og það segir frá því að hann hafi hlaupið á móti honum. Og það er líka sagt frá því, svona menn telja það, að þetta sé í fyrsta og eina skipti sem sagt er frá því að drottinn hafi tekið á sprett. Af hverju tók hann á sprett? Það sem var hans var að koma. Sem sagt, hann þekkir sína. Strákurinn býr til rullu, ég hefði nú sennilega gert það líka og þú. Eftir að hafa skandilerað með slíkum hætti eins og þessi ágæti yngri sonur. Faðirinn í fögnuði sínum yfir að strákurum var kominn, fékk aldrei að heyra hana. Og hann var sagt sína rullu, þá hefur hann ekki heyrt hana hvort þið er. Hún skipti engu máli. Strákurinn var kominn tilbaka. Hann var stiginn yfir frá dauðanum til lífsins. En svo kemur ég og þú fram, sem fórum aldrei neitt. Við erum bara að streða hérna í vinnun okkar á akri Guðs. Komum kannski draugufúlir stundu frá þeim akri. Allt í lagi með það. Og eldri sonurinn, hann býtu, hvað er í gangi hér? Og horfir á næstum. Veistu hvað er að gerast þér? Já, bróðinn, hann er komin aftur, víst. Já, það var honum líkt maður. Pappa, talar pappa sinn. Hann efnir til veislu þegar þessi ræjavill kemur. Og á þennan veg talar hann við faðirinn, föður sinn. Hann sá ekki sömu augum og faðirinn. Þessi sonur þinn sem hefur eytt öllu í skækjum og bara rústað lífi sínu og þú bara slærið veislu, þú slátraðir alveg kálfinum. Fyrir þetta gert við þetta, gæti hann hafa sagt. En þá segir faðirinn, bróðinn, hann er stiginn yfir frá dauðanum til lífsins. Og ég varð að fagna því, eitthvað þeim dúr. Hann segir, ég er búinn að vera hjá þér í allan þennan tíma og þú er aldrei slátrað keilingi fyrir mig í eitt einasta skipti, eitthvað þeim dúr. Faðirinn vissi þetta, hann hafði ekkert gert þetta, en hann segi, þú hefði getað efnt til veislu hvenær sem þú vildir sjálfur. Allt mitt er þitt. Þú geta bara farið þess vegna að vera með daglega veislu ef þú hefði viljað. En það er alveg ljóst að ég og þú sem þá verkamenn og akri Guðs vorum ekkert hrifnir af því sem að faðirinn var að gera. Okkur vantar nefnilega stundum augu sem sjá það sem drottinn sér. Og þegar augun sem drottinn hefur eru komin á okkur, er aldrei að vita nefnir við sjáum það
þegar maður stígur frá dauðanum yfir til lífsins og við fögnum yfir því. Sama hvað gerðist. Faðirinn gerði það. Rulluna, sennilega aldrei heyrt hana. Hún kom hún ekki við. Það sem hún kom við var það sem hann sá. Þetta var barnið hans. Þetta var sonur hans. Hann afneitaði syni sínum aldrei. En sonurinn afneitaði föðurnum. Sem er annað mál. Menn geta afneitað hvorum öðrum og gera það örugglega oft. Og aftur sjáum við að Guð er ekki maður. Hann hegðar sér ekki eins og maður. Hann er kærleikur, hann fer út á hólinn, hann skimar. Þegar það vantar einn í hópinn. Af hverju? Hann veit hvað lífið snýst. Hann veit að í hverri manneskju býr eilífur partur. Að ég, segðu þetta með mig, ég held áfram að vera til. En hvar? Ef ég yfirgefi föðurinn. Þá er ég í raun búin að loka leiðinni til hans. En ég verð áfram til. Og þessi boðskapur gerir trúna að graf alvarlegu máli. Við veitum allt það að heimurinn er búin að henda þessu öllu saman út. En við erum ekki í heiminum. Við erum Guðs fólk. Og þar skín ljós af orði Guðs. Ljós af orði Guðs. Og strákurinn sem, ég nenni ekki að vera þarna, það er lengur svo leiðilegt að vera þarna, komst á þann stað að hann sá ekkert nema þetta sem hann hafði þar. Hann sagði, vil fara þangað aftur. Hann fór þangað aftur og fékk þessar yndislegu móttökur, fékk þessa yndislegu veislu, fékk þessi flottu fínu klæði, allt gleymt hjá föðurnum. En komur upp veggur við kirkjuna, starfið, söfnuðinn. Við sjáum þennan vegg birtast í viðbrögðum eldri sonarins. Akkur haldið að þessar sögur séu þarna, vegna þess að Drottinn er með þær til þess að við lærum. Við setjum okkur sjálfa í þessar stöður sem báðir þessi strákar voru í, bæði eldri sonurinn og yngri sonurinn. Við erum þetta fólk. Við vorum ekki fólki sem yfirgáum stöður okkar. Við tökum því óstindu þegar einhver sem féll er komin tilbaka. Sem einhver sem féll og við heyrðum sögurnar af, kemur tilbaka. Það er orð til fyrir þessu öllu varnaðar orð. Páll segir á einum stað, en þrenging munu slíkir hafa. Það eru afleiðingar af öllu ekki í augum Guðs, heldur frá eldri sinninu. Höldum því sem við eigum. Ræktu það sem við höfum. Og vitum að þó Guð fyrirgefi, sem er auðvitað það sem öllu máli skiptir, þá er ekki víst að ég gera það. Það er ekki gott. Veistu af hverju? Ég er í söfnuðinu. Og þú ert í söfnuðinu. Sé ég ekki með fyrirgefandi hjarta,
þá gæti einhver smitast af því til hinna. Og þú kemur inn í þreytt og þungt samfélag. Það hægt að brjóta þetta allt af sér. En það verður að gera það. Og þá kemur þú ekki inn í þreytt og þungt samfélag, heldur lifandi og líflegt samfélag. Og hvort viltu? Þú viljir ekki lifandi samfélag, ég reikna með því. Hvað ertu tilbúin til að gera til þess að halda því í því horfi? Þá getur þú ekki verið eldri sonurinn sem sagði, hvað ertu að meina, pabbi? Hann er kominn aftur og hann er búinn að klúðra svoleiðis lífi sinni að það bara hefur ekki annað en skeð. Og þú bara setur hann á eitthvað stall. Nákvæmlega. Stallinn sem hann átti að vera á. Ég þarf að sjá þetta svona. Og hvað er bænin? Guð, gef mér augu sem sjá og eyru sem heyra. Er þetta ekki bænin sem við ættum að biðja ofta? Hver þræti fyrir það að hún sé neitt annað? Og hvað viljum við? Við viljum þetta. Þá skulum við bara gera þetta og stíga þessi skref. Þetta er það sem við viljum. Gerum það. Það voru aldrei að vita nema þegar týndur sauður skila sér að við verðum ekki svakalega fúlir í framann þegar við heyrum gleðilætin inni og við vorum sjálfur alveg á fullu í streðinu. Hvað erum að vera hér? Þannig sonur bróðinni kominn. Hæ? Og kallinn bara slær veislu. Hvað er að? Þannig að föður mínum. Ég hef ekki augu föður míns. En faðirinn vill gefa mér þessu augu. Hafi ég þessu augu og þetta hjartalag, þá kviknar ekki þessi spurning. Hvað erum að vera hér? Ég heyri gleðilæti. Meiri byrju, hvað skeiði? Akkur er þessi hljómur og fallaða músík? Og ég fer inn. Nei, blessað, þú ert komin aftur, maður. Gaman að sjá þig. Ég er búin að sakna þig. Þetta sagði faðirinn. Og þetta segir trúar hjartað sem fylgir lifandi Guði. Þetta er það sem við viljum vera. Þetta er það sem við getum orðið. Ef við gera það ekki nema að rækta þetta. Fara upp á hólinn eins og faðirinn gerði til að skima eftir þeim sem er farinn. Og hver af okkur er þar? Jesús er þar. Trúðu mér. Hann sé mín fyrirmynd. Þannig að ég get verið með honum upp á hólnum að horfa og skima eftir þeim sem fór. En hjartað mitt er fullt af dómhörku. Alveg svo hjarta eldri sonari sem var í sögunni. Þannig við sjáum að þetta er mögnuð saga sem talar inn í tilveru okkar í dag og hefur alltaf talað inn í tilveru trúaðra manna. Og það er engin spurning það að hún hefur vakið marga af þyrnirósa svefni. Við sjáum gagnsemi af orði Guðs. Við sjáum það og heyrum það að við verðum að tala út orð Guðs. Til þess að lífið haldist í okkur sjálfum. Og við förum upp á hólinn og horfum. Og þetta vantar einn í hópinn. Hvar er hann? Hvar er hún?
Og við erum í Jesú nafni að þessu, við erum að horfa í gegnum augun hans á atburði. Að því við viljum að lífið varðveitist, alveg svo Faðir vildi að lífið varðveitist. Og hann sýndi viðbrögð. En sýnum við viðbrögð. Ég veit það ekki, eins og ég segi, ég er bara ég. Sýni ég viðbrögð í þessa veru. Ég vildi að ég gerði það oftar en ég geri. Kannski geri ég það stundum. Ætli það sé ekki sama með þig að þú gerir það stundum. En ég held að þú myndir vilja gera það oftar. Og þú getur það. Þetta er dagurinn sem Drottinn gaf þér til þess að rækta samfélagi við sig. Og ef þú helst þar, þá ferðu út á hólinn þegar einhver vantar og þú skimar. Fer hann ekki að koma? Fer hún ekki að koma? Ætlar hún ekki að fara að láta sjá sig? En þú ert eins og Faðirinn að því leyti til. Að þú veist að þetta verður algjörlega að vera vilja ákvörður þessa einstaklings. Þangað til hef ég ekkert annar ráð en að fara út á hólinn og skima. Alveg eins og með týnda soninn. Þegar hann horfði ofan í svínadallinn og horfist þar í augunur í raunverulegu dauðan, þá vaknar hann. Þá mundi hann. Daglaunamenn föður míns hafa allt til alls, en hér er ég að deyja úr hungri. Verður neðar komist en þetta? Þessi vaknaði, þarna. En hve margir vakna ekki einu sinni þarna. Og deyja í sínum sora. Þeir eru fleiri örugglega en okkur grunar. Og það er alltaf sín hryggðarsaga og hryggilega saga. Því enginn okkar þarf að fara með sjálfan sig svo neðarlega. Þú sérð, þetta er allt af vali. Babbi, ég nenni ekki lengur að vera hérna og leiði þetta að vera hérna og nú er ég farinn. Láttum bara hafa peningin minna og ég er farinn. Þetta er saga yngri sonarins. Er þetta sagan þín? Ég var að farinn og ég bara tek það sem ég á hérna og svo kem ég ekkert aftur. Og þú lætur verða að því og kannski komst aldrei aftur. En þessi kom aftur. Hann mætti fögnuður af húsráðanda, en ekki allara. Hefði hann aldrei farið, þóðu hann ekki mætt þessari andstöðu eldri sonarins. Þannig við sjáum hvað við ráðum miklu framvindu mála. Allt til þess að ég haldist þar sem ég á að vera. Og ég segi, ég hef nægtir. Ég treysti Jesú fyrir áframhaldandi nægtum. Þess vegna vil ég ekkert fara úr þessum nægtum. En ég gæti það. Alveg eins og strákurinn í sögunni. Þá gæti ég það. En ég vil það ekki. Og þetta getur þú sagt með mér, en ég vil ekki gera neitt nema það sem er rétt í augum Drottins. Það skulu vera skilaboðin sem standa eftir þessa ágætu kennslu. En ég veit ekkert hvað klukkan er, ég gleymd að taka skeið klukkuna mína. Og eins og fyrir í daginn þá sé ég ekkert á hina klukkanum, svo litlir stafir á þessari blessuðu klukku. Og ég veit ekkert hvernig hún snýr aftur að fram á þessu. En mér sýnist vera komin tími. Segjum bara að þetta sé komin tími og við höfum verið að fá hér alveg prýðilega kennslu og Drottinn minn gefa okkur fleiri svona góðar kennslur í Jesú nafni.